vue du ciel, c'est un ruban sombre qui vient découper la nature verdoyante du Périgord noir. La Vézère, c'est 200 km de méandres dessinés à travers les falaises calcaires de la Dordogne. Ces sites paléolithiques, une histoire intime entre l'homme et la nature qui se raconte au fil de l'eau. Chaque jour, plus de 2000 canoës descendent la Vézère, des silhouettes multicolores qui parsèment le paysage, attraction touristique incontournable et véritable manne financière. Seconde, on va donner la pagaie à maman. Une vingtaine de loueurs de canoës se sont installés sur les bords de la rivière. Le but, c'est quand même de prendre son temps. Ils vont faire une jolie balade dans un cadre très sauvage et je crois qu'ils vont descendre ça tranquillement et bien profiter de leur balade. Hein. Allez, c'est parti. Hop là. À tout à l'heure, bonne balade. 3 heures de descente le long du courant. À la rame, chacun sa technique. Le calme de la rivière s'apprécie aussi le temps d'une pause sur la rive. Après y avoir hissé son embarcation, bien sûr. C'est vert, c'est des falaises, et puis voilà, avec le bruit des oiseaux, c'est paisible. On est sur un tronçon sauvage, donc c'est vraiment chouette. Un tronçon sauvage, point de vue idéal pour observer les sites paléolithiques, en bordure de Vézère. C'est somptueux. Magnifique. C'est à couper le souffle. Car la Vézère, c'est d'abord un témoin privilégié de l'histoire de l'humanité. C'est époustouflant quand on voit tout ce qui a été travaillé. Des hommes préhistoriques au Châtelain, 20 000 ans d'implantations humaines successives, que Louis Hamelin fait découvrir à flanc de falaise. Regardez ce travail qu'il y a dans la roche. On retrouve le rocher naturel, les remparts du château au-dessus. Et tout a été travaillé, tout a été sculpté. Une telle concentration de sites historiques qu'en 1979, l'UNESCO intègre la Vézère à son patrimoine mondial, symbole du lien intime entre l'homme et la rivière. Les rivières, elles amenaient du poisson, de la pêche à la préhistoire. C'était aussi un point de ressources pour les animaux, donc il y avait des terrains de chasse à proximité. Et puis après, au Moyen-Âge, ça va être l'eau pour les cultures, ça va être la pêche, évidemment, toujours, et le commerce. Et aujourd'hui, des milliers de visiteurs viennent chaque année la découvrir. Mais là, c'est encore l'histoire très importante avec un grand H, c'est l'histoire en fait de l'humanité. Puis on se rend compte comment les gens pouvaient vivre justement à ces époques-là, quoi, à peu près, quoi. Non, c'est très intéressant. En plus, il y a une super vue. Cette vue, ces pêcheurs en profitent tous les matins, à la fraîche. Là, on essaye de trouver un silure, un brochet. Ouais, c'est souvent sur les bords qui sont dans les branches, dans les... Et chaque année, Stéphane Rousset, le garde-pêche, fait le même constat. La Vézère est de moins en moins poissonneuse. Quand on a connu la Vézère, comme j'ai eu l'occasion de la connaître il y a à peu près une quarantaine d'années, avec du recul, on se dit ce qu'on fait, on n'est pas dans la bonne optique. En cause, selon eux, les pagaies des trop nombreux canoës. Elles viendraient perturber l'habitat naturel des poissons pendant la période de reproduction. Dans le vin, il en prend par la gueule, quoi. Il est brassé, il est broyé dans le vin. Mais on tue combien dans le vin en espace de 6 mois. Une bonne nouvelle sur le tableau, le retour du cabot dans la Vézère, symbole d'une eau moins polluée qu'avant. Ah oui, on relâche, ouais. Au fil de l'eau, jusqu'à l'embouchure où la Vézère vient s'évanouir dans la Dordogne. Pour ces eaux, le début d'une nouvelle histoire. Et l'on revient sur l'un des principaux titres du jour, le judo au